الحمد لله الذي أتم لنا الصيام. Хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀна. АллахӀ Дала вайга хӀара марханаш дуьззина вайга кхабина, хӀара марханаш вайга кхабийтина. ويسر لنا القيام. АллахӀ Дала вайна хӀара мархий баттахь таравихьаш дайтина, вай тахӀажжуд дайтина, вайга кхин йолуш йолу Ӏамалш вайга яйтина волчу сийлахь волчу АллахӀна. Хастам бу-кх АллахӀна, хӀокху мархий беттан чекхбаьккхина, хӀокху мархий беттан шех къинойх цӀанвина а волуш, АллахӀ гечдеш болчу хӀокху мархий беттан чохь, хӀокху баттах вай чекх а девлла, хӀокху Ӏийдане кхачийна волуш волу АллахӀна хастам бу-кх. فيا من حافظ على صلاة في رمضان. ХӀай, мархий баттахь хьо марха ламаз дан волавелларг, мархий бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа хьайн ламаз деш хилалахь, ларделахь и ламаз, боху вай. ХӀай, жамаӀат ламаз, хьо мархий бутт тӀебеънера аьлла, хьо жамаӀат ламаз дан хьо волавеллехь, хьо жамаӀаташ хьо лардеш хиллехь, хьайн мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа ларделахь и жамаӀаташ, хьайн ницкъ кхочу барамехь ларделахь, боху вай. Хьайн ницкъ кхочу хьо балхана некъа волахь, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьо мархий баттахь хьо марзвелла волахь, хьайн Ӏеман долуш долу хӀума дӀахьолахь. Нагахь санна хьо мархий баттахь хьо Къуръан деша, Къуръан марзвелла хьо валахь, хьо мархий баттахь хьо Къуръан деша волавелла хьо валахь, хьо мархий баттахь азкараш дийр ду аса аьлла хьо зикарш дан хьо волавелла валахь, хьайн мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, и хьайн мархий баттахь марзделла долуш долу хӀума кӀеззиг делахь и, боху, ма диталахь и, дита ма диталахь. Пхи хӀума ларделаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайна пхи хӀума тӀедале, и пхи хӀума ларделаш. Оцу пхи хӀуманах пайда эцалахь, хьайна пхи хӀума тӀедале. Дукхачу наха и санна долуш долу хӀума, хьан дина долуш долу хьехам тӀехь вай малонаш еш, ледарлонаш еш, вай деш долуш долу, и Делан Элчано вайна дина долуш долу, хьадеана долуш долу иза хьехам, иза хьадисехь бина вайна дина долуш долу Делан Элчано хьехам, и вай лар ца бар. Дуккха наха ледарлонаш йо цу хӀуманна тӀехь. Муьлханаш дара уьш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: хьо жима волчу хенахь, хьан жималла йолчу хенахь, оцу хенахь делахь Далла Ӏибадат, аьлла Делан Элчано. Хьайна къоналла тӀеялле, къанвеллачун, воккхавеллачун хӀун хӀормо ду шен дегӀе ладоьгӀча. Къанвеллачул тӀаьхьа жима волчун санна карах ца долу и Ӏибадат дан. Хала ду иза, охьатаӀар, хьалатаӀар хала ду, ламаз карахь латтар хала ду, муьлхха Ӏибадат воккхавеллачул тӀаьхьа хала хуьлуш ма ду. Амма ахь жима хьо волчу хенахь дуьйна ахь Ӏибадат дахь, хьо жималлехь хьо марзделларг воккхавелча а дӀалеладало хьуна иза. Хьайн могушалла йолчун Дала хьайна елла йолуш йолу, хьайна цамгар тӀеялле, оцу хьайн могушаллех пайда эцалахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо могуш волчу хенахь цомгуш хилча а бен хӀора дац. Цхьа кӀеззиг шен корта лазбаьлчахь, Къуръан деша я дӀахӀоттана ламаз дан, цхьа кӀеззиг шен дегӀо сагатдеш хилча, дан ма ца ло иза. Хала ма ду иза и Ӏибадат дан. Хьайн Дала хьайн могушалла еллачу хенахь, хьо цхьанна хӀума сагатдеш волчу хенахь Ӏибадат делахь, Далла хьаставалар хилийталахь, хьо цамгар хьуна тӀееанчул тӀаьхьа цул тӀаьхьа далуш дац хьуна и Ӏибадат, хала ду хьуна и Ӏибадат дан. Хьайна къоьлла тӀеялле хьайн Дала долу хьайн рицкъанах, дуьненан рицкъанах, цунах пайда оьцуш хилалахь. Дала хьайна тӀедиллина долуш долу хьаж даьхкар, имма дийр дара аса миччахьа а бохуш, дӀа ма тетталахь иза. Хьайн Дала хьайна делле, хьайн аьтто белле хьуна, Дала хьайна тӀедиллина фарз долуш долу хьаж даьхкар. СагӀа доккхучу меттехь сагӀа даккхар. Тахана Дала хьуна хьаделла хьуна, и вайн массарна а ма хаьа, и дуьненан рицкъ даима вайн тӀе татталла лаьтташ доций, тӀедогӀуш и дӀадоьдуш дуй вайн. Хьо мукъа волуш волу хан и ларъелахь. Вехаш волуш волу стаг хьо дуьнен чохь, шен доьзал болуш, цӀено дан, машен эца, кхин дан, хьо дуьненан хӀуманна къахьоьгуш ма хуьлу стаг, даима цхьа болх беш, вай дӀалелалуш, мел ду, ша берриге болх беш ма ву вай. Амма цхьаьллиг цхьа стаг вац, шен дахарехь мел чӀогӀа и болх беш валахь, цуьнца кӀеззиг хан, мукъа хан ца йолуш стаг вац иза. И хьайн дахарехь, хьо цхьа балхах бу волавалле, хьайн юьйлуш йолу, и юкъахь йолуш йолу, кӀезиг йолуш йолу жима меттигаш, хьайн мукъа хенаш, царех пайда эцалахь, боху Делан Элчано. И меттигаш ларъеш хилалахь, тӀаккха хьо Ӏибадатца тӀехь ледарло еш висар вац хьуна. Хьайн дуьненан рицкъ хьо доккхуш, хьо хьаьдда делаш хьо валахь а, хьуна Далла Ӏибадат дан хан карор ю хьуна. Цундела хьайн мукъа хенаш ларъелахь, хьайн дахарх пайда эцалахь. Дала хьуна хӀокху дуьнен чохь елла йолуш йолу хан, и цхьа хан ю хьуна. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, хьо валар тӀекхаьччинчул тӀаьхьа, хьан ша долу тептарш дӀакъовлуш ду хьуна. Хьан ша йолу Ӏамал, хьо цул тӀаьхьа дохко валар доцург кхин туьсур долуш хӀума дац хьуна. ХӀокху хьайн дахар дуьйна Дала дуьнен чохь елла йолуш йолу, хӀокху хенан чохь йина йолуш йолу Ӏамал бен вай хир яц хьуна. Цундела хьайн и валар тӀекхачале, хӀокху дахарех пайда эцалахь хьайна боху. Хьайн кегий нах аьлла хьехам бо-кх вай. ХӀара кегий нах шайн Ӏуьйре тӀечу суьйранга ма хьежалаш. Суьйре тӀечу Ӏуьйранга ма хьежалаш аьлла, и бохург хӀун ду? Кхано а дийр дара ас, со воккха хилчхьана тӀаккха ас Ӏибадат дийр ду, со хӀинца сиха волуш ву со. Со кхано а дийр ду ас. Со хӀинца машен эца гӀерташ волу со, я цӀенош дина ваьлчхьана, я сайн цхьа кӀезиг хьал тодина тӀаккха-м Ӏибадат дийр дара ас. Дуьненан рицкъах вай цӀа а кхачо хуьлуш яц шуна. Вай догӀмаш совццалц, вай болх вай совцуш бац шуна. Цундела ма тетталаш кханенга дӀа. Кхано ас дийр ду-кх алий ма татталаш. Тахана вай хан йолчуьра, тахана вайн хан йолчуьра, вайгахь могушалла йолчуьра дуьйна дӀа дан дезаш ду шуна вай. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأحب الأعمال إلى الله وإلى رسوله أدومها وإن قلت». Еш йолуш йолу Ӏамал, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла а, Делан Элчанна а дукха езаш йолчу Ӏамалех ю хьуна, даима а еш ерг ю хьуна, и кӀезиг елахь а, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху мархий бутт чохь шайн марсделла долуш долу хӀума, и мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, кӀеззиг йитина аша шаьш йина йолуш йолу Ӏамалех, ша йолчу Ӏамалах дӀа а ца хедаш, аша йина йолуш йолу Ӏамал Далла а, Делан Элчанна а дукха езачарех ю хьуна иза. Ахь деш хила долуш долу зикар дойла, я Къуръан доьшуш хуьлийла хьо, я ламазаш деш цхьа суннат ламазашкахь сов волуш хуьлийла хьо, я тахӀажжуд ламазехь марзвелла хуьлийла хьо, кӀеззиг дина ахь хӀокху мархий баттах араваьллачул тӀаьхьа, ахь и деш дитахь, АллахӀна а, Делан Элчанна а дукха езаш йолу Ӏамалех ю хьуна иштта боху. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Вайна хӀара мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шариӀатехь диллина, вайн суннатехь хьадеана, шаввал беттан тӀаьхьара кхобуш долу ялх марха дара уьш. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Мархий бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа и шаввал беттан ялх марха кхаьбнехь, цунна шарахь марханаш кхаьбна санна Дала ял язйо цунна. Кхечу хьадисехь аьлла вай Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام رمضان بعشرة أشهر». Мархий баттахь вай кхаьбна долуш долу марханаш, уьш 10 баттахь марханаш кхаьбна санна Дала ял язйо шуна. Оццул барамехь хуьлуш ду шуна: «وصيام ستة أيام شوال». Амма цул тӀаьхьа долуш долу шаввал беттанагахь ялх марха цо кхаьбна долуш долу, иза шина баттахь цо марха кхаьбна санна Дала ял язйо шуна аьлла. Делахь а, и марханаш вай хӀора шарахь хеттарш хуьлу-кх, и марханаш муха кхаба деза те? Юкъ хан ца йолийча кхаба деза те уьш, я юкъ хан йолийча кхаба мегар дарий и ялх марха аьлчахьа, жайнашкахь гӀолех дерг, юкъ хан ца йолийча ахь дӀакхабар иза гӀолех ду хьуна, амма цу юкъ цо хан йолийча, юкъ денош долийча цо уьш кхабахь, иза мегар дерг ду шуна. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай хӀокху мархий баттахь йина йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала къобалдойла, вай кхаьбна долуш долу марханаш Дала къобалдойла, вай дина долуш долу ламазаш, вай дина долуш долу таравихьаш, вай дешна долуш долу Къуръан, кхидӀа долуш долу дика Ӏамалш, вай даьхна сагӀанаш АллахӀ Дала къобалдойла вай. Сийлахь волуш волчу АллахӀа вай Шена муьтӀахь долуш, вай Шена хьесталуш долчарех дойла вай сийлахь волчу АллахӀа. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة.